Kuku Raadios välja öeldud seisukohad ei pea ühtima Kuku Raadio seisukohtadega. Krimiraadio. Tere taas! On järjekordne teisipäev, kell on veidi üle 1 ning eetris on Krimiraadio. Stuudios nagu ikka on ajakirjanikud Raul Ranne ja Karel Reisenbuk. Saate teises pooles selgitame, miks on noortel ja ka vanadel inimestel ohtlik levitada sotsiaalmeedias endast tehtud alasti fotosid. Selgitame, milline laastav kuritegelik pall võib veerema minna, kui intiimsed kaadrid jõuavad pahatahtlikesse kätesse. Probleemi olemust ja ulatust aitab meile selgitada Põhja ringkonnaprokuratuuri alaealiste ja lähisuhtevägivalla kuritegude osakonna prokurör Annika Vanatoa. Aga kõigepealt räägime sarivarastest ja kevadisest varguste lainest laiemalt. Nimelt veebruari lõpus pidas politsei kinni 39-aastase mehe, keda kahtlustatakse Kiilis, Sakus ja Nõmmel 8 elumajja tungimises ning sealt erinevate esemete varastamises. Tegu on Moldova kodanikuga, seda me juba teame. Aga kellega täpselt tegu, kuidas mees tegutses, kuidas tabati ning muud taustainfot räägib meie saate esimene külaline Põhja prefektuuri raskete kuritegude talituse juht Elari Haugas. Tere tulemast Krimiraadiosse. Tere! Ma pean sissejuhatuseks täpsustama, et kui pikalt too palju kannatatud Moldova päritolu sarivaras siis siin meie kandis tegutseda jõudis? Ta jõudis meil tegutseda orienteeruvalt paar nädalat, ennem siis, kui me ta tabasime ja kinni pidasime. Millal politseile selgeks sai, et tegutseb just nimelt sarivaras, et ikkagi see piirkond tundub üsna lai, kus kohas ta tegutses ja kuidagi niimoodi seostada oli vist ilmselt üsna keeruline? Tegelikult Eestis on neid vargusi pannakse toime suhteliselt vähe, ehk siis kui juba esimene vargusepisood toimus, loomulikult oli see meie juba tähelepanu all, et mis juhtus, kuidas juhtus, milline see moodus oli, kuidas oli see sissemurdmine toime pandud ja kui nädal aega hiljem tuli juba järgmine sarnane episood, siis me juba saime aru, et meil on keegi tegutsemas, kes ilmselt murrab sisse inimeste eluruumidesse ja varastab sealt erinevaid esemeid ja see oli juba selgelt, et tuleb hakata kiiresti tegelema sellega ja panna võimalikult palju siis ressurssi selle inimese tabamiseks. Te olete ajakirjanduses mõnevõrra rääkinud, et mees tegi eeltööd enne kui siis sisse murdis teatud hoonetesse või teatud eramutesse, aga kuidas ta siis tegutses? Milliste tunnuste järgi ta otsis ja leidis neid sobivaid maju, millesse murda ja kuidas ta siis sisenes? Esmalt ta kindlasti tegi seda nii-öelda eelluuret. Ta käis ringi ja vaatas, milliste majade ees on näiteks autod olemas, milliste soovides inimesed liiguvad ja kui ta näiteks nägi, et mõne maja eest seal autod minema sõitsid, siis ta seda võimalust ka kohe kasutas ja nii-öelda seda maja ka ründas. Ja reeglina ta ikkagi püüdis need majad leida sellistes piirkondades, kus on võimalik kohe kiirelt jalgsi põgeneda, ehk siis me räägime elurajoonidest või elupiirkondadest siis, mille äärepealsed majad siis olid nii-öelda eelkõige ohus ja kus siis ei pidanud läbi elu selle piirkonna nagu põgenema, vaid oli võimalik kohe minna kas siis metsa, kuhugi tee peale või siis põgeneda nii, et tema jäljed ja liikumine ei jääks näiteks valukaamerate peale. Tähendab, meil oli tegu siis sellise hommikuse vargaga, kes jälgis, et inimesed hommikul sõidavad autodega tööle ära, majad jäävad tühjaks ja siis tungis sisse ja... Just, et ta tegutses ikkagi valimatult ainult argipäeviti, siis kui inimesed olid tööl. Tõsi, ta ei osanud ilmselt sellega arvestada, et meil on koolivaheaeg, tol hetkel oli, aga jah, reeglina ta ikkagi vaatas neid maju ja neid päevi, kus siis tõesti inimesed käisid tööl või muid oma argipäeva toimetusi tegemas. Nii et see muster oli ikkagi nende kõikide juhtumite puhul enam-vähem sarnane, et siis oskasite kohe ühe inimesega seostada? Jaa, absoluutselt. Ja kui siin oli küsimus, et kuidas ta need sissemurdmised toime pani, siis üks moodus oli kindlasti aknaklaasi lõhkumine, teine siis kangiga aknaraami avamine või ka läbi lõhkumise tee ja kolmas variant oli ka see, et kui uks oli lukustamata, siis ta kasutas seda kõige lihtsamat võimalust, et mitte midagi lõhkuda ja lihtsalt minna lukustamata ukse kaudu sisse.
siis ei midagi liigselt kavalalt, ikkagi siuke üsna robustselt lihtsalt sisse sealt, kus saab. Just. Mida ta varastas? Kasukast, parfüümist ja alkoholist on nüüd ajakirjanduses juttu olnud. Oli seal veel midagi iseäralikku, mida ta ekstra otsis ja võttis? Eks ikkagi võimalikult väiksed esemed ja esemed, mida oli võimalik siis kiiresti realiseerida, ehk siis näiteks sularaha oli kindlasti, aga mis siin salata, isegi veekannud läksid loosi, mida ka vähemasti 2 tükki ta siis erinevatest elumajadest varastas. Siin võib-olla on jäänud mulje, et kokku see kõik oli ikkagi tilulilu. Fakt iseenesest hirmus, aga ütleme, ei võetud just liiga palju või see on ikkagi ekslik. Kui suur oli võib-olla kõige suurem kahju, mis ta ühele perele siis tekitas? Olete te kokku lugenud? No kindlasti menetlus annab selle lõpliku vastuse, aga ma räägin siin hetkel ikkagi 10 000 eurodest, mis see kahjusumma oli, et ei ole see sugugi väike summa ja ega võib-olla see varaline pool on kindlasti üks asi, mis inimesi mõjutab, aga teine asi on see, et kui minu kindlusesse on keegi sisse murdnud, et milline on see emotsionaalne kahju, mida mulle tekitatakse ja mida on ikkagi väga keeruline juba siis kuidagi hiljem hüvitada. No need inimesed ei saa tükk aega magada, see on fakt. Tõenäoliselt ja ma täiesti mõistan neid. Kus kohas seda varastatud kraami realiseeriti? No ma ei kujuta ette veekannuga pandimajja minna, sellest nagu liiga suurt raha sealt just ei saa. Ma julgen öelda, et enamus asju ta ei jõudnudki realiseerida, et me oleme enamik asju tagasi saanud, tõsi, tõepoolest sularaha ilmselt läks käibesse, aga enamikud esemed on olemas ja tõepoolest ka veekann läks enda kasutusse, et kuidagi ju pidi ta ju seda vett keetma ja võttis endale lihtsalt ära. Kus kohas ta neid asju hoidis, siis oli tal mingisugune ladu selle jaoks, varustas ta oma korterisse? Oma elupaika varustas kõik need asjad ja sealt me need enamikud asjad ka üles leidsime. Nüüd räägitud on 8 episoodist, aga kas on põhjus seostada sama meest rohkemate sisse tungimiste ja vargustega, sest päris sageli juhtub nii, et hiljem selgub menetluse käigus, et on veel episoode, mida varem esialgu ei osanud arvestada. Täna on meil siiski teadmine, et ta murdis sisse 8 eluruumi, hilisemaid avaldusi meile laekunud ei ole ja meil ei ole täna põhjust kahelda või kahtlustada, et ta oleks veel mõnda eluruumi sisse murdnud. No oli ta ikkagi selline üksikhunt, käis ta üksinda, ma ei tea, jälgimas, luuret tegemas või oli tal ka kaasosalisi, kes aitasid tal võib-olla mingisugused majad või suunad kätte anda? Täna on kahtlustus esitatud tõesti ainult ühele isikule, Moldova kodanikule, nagu mainitud, aga loomulikult on meil uurimisversiooni ka laual ja kindlasti kontrollime, et kas tal võis siin Eestis olla abilisi või inimesi, kes siis toetasid tema nii-öelda teekonda siin. Kas või selles mõttes, et orienteeruda siin nendes Eesti magalarajoonides või ütleme Tallinnat ümbritsevates eramurajoonides? Jaa, absoluutselt, et ka see on kaasaitamine kokkuvõttes, aga menetlus on selles vaates ikkagi veel pooleli ja täna ma saan teile lihtsalt kinnitada, et ühel inimesel on siiski ainult kahtlustus esitatud. Ma pean üle küsima ka selle mehe tausta kohta, ta oli mees, eks ole, et kas te olete suhelnud oma Moldova kolleegidega, kas see inimene on seal mail ka tuttav politseile, kas tal on mingisugune kuritegelik minevik ja nii edasi? Tõepoolest, oleme Moldova kolleegidega juba koheselt suhelnud seal otsekontaktide kaudu ja oleme saanud esmase kinnituse, et tal on varavastastes süütegudes seoseid olnud ja ka narkokuritegudes, aga ametlikumad vastused on veel saabumas. Ma saan aru, et menetlus käib, et võib-olla sellele küsimusele ei saa vastata, aga ma küsin ikka, et mis ajast ta siin Eestis juba on ja tegutseb, et ma saan aru, et kui need esimesed episoodid algasid, siis ilmselt ta siis juba oli, aga kui palju varem ta juba Eestis oli nii-öelda olemas? Ta ei jõudnud väga kaua varem siin olla, et me räägime ikkagi võib-olla maksimaalselt paarist nädalast. Aga teeme siin väikese pausi. Krimiraadio jätkub. Stuudios on jätkuvalt ajakirjanikud Raul Ranne ja Karel Reisenbuk. Meie saate esimese poole teema valiku ajendiks on hiljuti tabatud Moldova päritolu sarivaras. Ent me vaatame probleemile otsa ka laiemalt, sest varastatakse ju palju. Teemat aitab lahata Põhja politseiprefektuuri raskete kuritegude talituse juht Elari Haugas. Elari, kas sarnaseid nii-öelda gastrolööre on viimasel ajal Eestis rohkem nähtud? See Moldovast pärit külalisvaras pole ilmselt ikkagi ainus, kes siin meie inimeste kodudes vargil käib või on käinud?
No raske on öelda, mida me nimetame viimaseks ajaks, et aga tõepoolest, eks iga aasta ikkagi meil on ka välisriikidest tulnud siis kurjategijaid, kes püüavad ikkagi elatuda oma kuritegude toimepanemisest ja midagi uudset siin tõesti täna ei ole, aga ma ei ütleks, et see on kuidagi nüüd viimasel ajal sagenenud. No meil on hästi teada Leedu autovargad, aga kas ka nii-öelda kodudest varastamise puhul on mingisugune geograafia laienenud, et lisaks sellele Moldova tegelasele veel kuskilt? Varasematel aastatel on tõepoolest olnud, et mitte siis ainult Moldovast, vaid ka näiteks Gruusiast on siin külalisesinejad täpselt käinud, aga kokkuvõttes nende teekond lõpeb ikkagi ühtemoodi, et nad tulevad siis meile külla ja meie pakume neile lõpuks öömaja pangikongis. Me oleme sennistel saadetes päris mitu korda rääkinud sellest, et varastatakse kauplustest, varastatakse kaubanduskeskustest, varastatakse poodidest. Kas me nüüd peame olema ikkagi valmis ka selleks, et üha sagedamini hakatakse varastama kodudest? Ei, kindlasti mitte, et eks eluruumidest vargusi on samamoodi ikkagi läbi aastate toime pandud, aga nagu ma ennist mainisin, siis tegelikult neid juhtumeid on niivõrd vähe, need jäävad väga kiiresti silma politseile ja politsei tegeleb väga resoluutselt nende sääraste sündmustega, et võimalikult kiiresti see oht tänavatelt kõrvaldada ja see isik siis kinni pidada. Ma jäin mõtlema, et kas te olete kuidagi aru saanud, et mis neid välismaa külalisesinejaid ikkagi siia Eestisse kuidagi ajab, et kas see meie maine on kuskil natukene kannatada saanud, et siin on nagu võimalik või et oleme me jõukad või olete te aru saanud? Jaa, kindlasti on üks asi ka see, et need riigid, kust tullakse meile, et on majanduslikus vaates meist võib-olla natukene nõrgemal positsioonil, et ilmselt on eeldus ja lootus, et eestlastel on kodudes vara, on meil tänavatel seda vara, meil on lihtsam võib-olla neid vargusi toime panna, sest jääb selline võib-olla petlik anonüümsuse tunne, et tulen võõrriiki, kes mind ikka siin tabab ja kes mind ikka ära tunneb, aga nagu öeldud, siis on petlik ja politsei varem või hiljem nendele inimestele jälile jõuab ja ma ütleksin, et läbi politsei hea töö on neid läbi aastate aina vähemaks jäänud, et kui me siin korraks rääkisime Leedu autovarastest, siis tegelikult need on sisuliselt lakanud meil Eestis. Mul on üks näide. 4. märtsi öösel varastati ühest Viru tänava korterist erinevaid elektroonikaseadmeid, ehteid, sularaha, esialgne kahjusumma 11 000 eurot. Kas selle juhtumi kohta on teil midagi täpsustavat öelda? Jah, nii palju ma saan öelda, et oleme ka selle sündmusega kursis ja see kuriteos kahtlustatav peeti samal päeval kinni ja talle esitati ka kuriteos kahtlustus ja ta on oma esmased ütlused andnud ning kriminaalmenetlus jätkuvalt käib ka selles juhtumis. Seda on muidugi hea teada, et ta on kinni võetud. No see oli ikka kohalik inimene või ka keegi kastroller? Ei, ta oli ikkagi Eesti nii-öelda alaline elanik. No, milline see... kui nii küsida, siis mingid protsentid ilmselt raske öelda, aga kui kiirelt ikkagi selline varas või ütleme, ma ei tea, kas või siin tegutsev kelm politseil õnnestub kätte saada. Mul tuleb vist üks lugu meelde, kus üks kelm siin saadi, ma ei tea, peaaegu et tundidega kätte, kes üritas siin inimeselt raha välja võtta. Ja täiesti erinevad juhtumid ja täiesti erinev jällegi selline aeg ka, mis selleks kulub, et eks kõik olenebki sellest, et kui palju nii-öelda vastaspool näeb vaeva enda jälgede varjamisega ja kui kiiresti meie saame neid vihjeid, saame mingeid, ma ei tea, ekspertiisi vastuseid näiteks, et niimoodi kindlasti ei saa nüüd täpselt välja tuua, et milline on see keskmine aeg ühe kuriteo lahendamiseks, sest kuriteod on hästi erinevad ja vahel on seal vaja väga pikalt ennem seda uurimisressurssi panustada, ennem kui siis saame minna avalikuks oma toimingutega ja kahtlustused inimestele esitada. On veel üks suhteliselt spetsiifiline ja viimasel ajal üha enam kasvav nii-öelda varguse liik või kuriteo liik. Ma lappasin nüüd viimaste päevade politseiteateid ja väga selgelt hakkas silma jalgrattavarguste hulk. Et ma loen mõned näited ette, et Tallinna kesklinnas Magasini tänaval varastati hoovis olevast kuurist jalgratas Skott, Kristiinest Kuldnoka tänaval asuvast kortermajast varastati korruste vahelisel alal seisnud jalgratas Romet Rambler. Põhja-Tallinnas oleva kortermaja trepikojast varastati naiste jalgratas Canyon Neuron
hinnavahemikus seal 300 kuni 1700 eurot. Ühesõnaga jääb mulje, nagu oleks avatud miski salajane põrandalune jalgrattapood ja nüüd on siis varustajad tööle saadetud. Varastatakse aina rohkem. No tegelikult näitab see lihtsalt seda, et meil on ilmad ilusaks minemas ja kevad on saabumas, et tõesti see on iga kevadine ja võib-olla ka siis suvine selline murekoht, jalgrattaid ja ka elektritõukerattaid hakatakse rohkem varastama ja selle üheks põhjuseks on kindlasti see, et me oleme toonud oma jalgrattad sealt garaažidest, võib-olla keldritest välja ja oleme need siis pannud kas siis trepikodadesse või lukustanud kas või maja ette posti külge, aga eks vargad on ka sellega arvestanud ja tihti on varastel kaasas sellised lõiketangid, millega kiirelt see lukk eemaldatakse ja kõige kiirem meetod siis ise ära võtta ja minna 4 tuule poole, ja eks neid on ka lihtne kindlasti turustada teatud ringkondades. Kas võib ka öelda, et meie inimesed on mõneti valvsuse kaotanud ja unustanud, et me siin ei ole ikkagi veel Kopenhaagen, vaid ikkagi vana hea Ida-Euroopa ehk Tallinn ja siin varastatakse paraku rohkem kui läänes? Ma ütleksin, et eks neid varguseid pannakse igas riigis toime ikkagi ja tõesti, ega Eesti ei ole siin kuidagi erand. Inimesed saavad tõepoolest palju ära teha, aga et oma vara kaitsta, et kas või jalgrattarukust rääkides, et trosslukku on palju lihtsam läbi lõigata kui liigendlukku näiteks. Tõsi, see lukk on natukene kallim, aga palju keerulisem ja see varas pigem läheb siis sammukese edasi. Aga eks väga palju oleneb meist ju endast, et ei ole ühte kindlat võluvitsa, kuidas neid varguseid ära hoida, aga me saame palju selle heaks teha, et neid võib-olla vargaid siis heidutada, olgu selleks siis valvekaamerate paigaldamine, olgu selleks kas või lihtlabane küsimine oma trepikotta sisenevalt inimeselt, et kes te olete, kelle juurde te lähete, et eks me ikkagi kõik kogukonnana üheskoos suudame nende varaste vastu võidelda ja ennetada neid varguste toimepanemist. Üks tähelepanek veel, et tundub, nagu oleksime ajas mingisugune 10-15 aastat tagasi läinud, sest üha rohkem on märgata kuriteoteateid autost varastamiste kohta, ehk et varastatakse autode esilaternaid, ilukilpe ja nii edasi, et kas see on see tendents, mida ka teie märkate või on need üksikjuhtumid siiski veel? Täna ma ütleks ka jah, et tõepoolest on jällegi silma jäänud mingid kuriteoepisoodid, mida mõnda aega näha pole olnud, aga ma saan ka kinnitada, et politsei teeb selle nimel tööd, et see kiiremas korras jällegi ära lõpetada. Nende varastatud asjade juurde tagasi tulles, kõik need rattad, ma olen näinud seal politsei lehekülje peal on neid rattad on ikkagi palju ja olles siin ka karjääri jooksul käinud külas neid asju vaatamas, seal on igasugused huvitavaid asju ja kalleid asju, ma ei tea, tõukerattaid, mis maksavad ikkagi päris palju, kui keegi järgi neile ei tule. Võib-olla inimesed ei teagi, et nad politseis võib-olla on, et võib-olla siit mõni soovitus, et kuidas oma vara kaitsta ja ma ei tea, kuidas seda tagasi saada. Üks asi, kuidas oma vara nii-öelda tuvastada hiljem, on kindlasti üks võimalus, et teeme seerianumbritest pildid, olgu siis tõukeratas, olgu see jalgratas, kui meil on mobiiltelefonid, email-koodid paneme kirja omale kuskile, et või siis teeme kas või nendele esemetele mingid meile teadaolevad märgised peale, on see siis kuidagi graveeritud või midagi kraabitud, ehk siis kindlasti tasub minna politsei.ee kodulehele, et seal on meil hulgaldaselt erinevaid leitud asju, mida me tegelikult ei oska inimestele tagasi anda. Me teame või me vahest eeldame ja arvame, et mingid asjad võivad nendest varastatud olla, mingid asjad võivad olla kaotatud ja tahaksime hirmsasti nende inimeste esemed, nende inimeste ja omanikega kokku viia, aga meil tõesti lihtsalt hetkel ei oska. Aga selleks ka jällegi, et tuleb kuidagi ära näidata, et see on mulle kuulunud ese, et olgu selleks siis tõesti jalgrattapass või kas või foto sellest varastatud tõukeratta vinkoodist. Kui nüüd meie tänase saate ajendi ehk tolle Moldova päritolu sarivarga juurde tagasi tulla või temast lähtuva sellise ohu juurde tagasi tulla, kas meie inimesed nüüd tänasest päevast edasi peaksid ikkagi rohkem mõtlema, et elu ei ole nii lill, kui esialgu tundub ja võib-olla, et ikkagi kas või kohustuslikus korras endale need valvekaamerad majade juurde panema, sest nii on neid kuritegusid lihtsalt kergem avastada?
Jah, eks avastada kindlasti on kergem, kui on valvekaamerad paigaldatud ja mis siin salata, eks ta teataval määral teatud inimestele ka heidutavalt mõjub, samamoodi valvesignalisatsioonide paigaldamine, aga noh, nagu öeldud, et ega kindlate võluvitsa ei ole selle vastu, et kindlasti nüüd mingite tegevuste tegemine välistab varguste toimepanemise ohu täielikult. Aga kui me oleme teinud kõik endast oleneva ja me oleme selle varguse ohvriks langenud, siis politsei teab väga hästi, mida teha ja millised on need järgnevad protsessid siis, et kuidas need kurjategijad tabada. Aga kui kohtad, ütleme, sellises äärelinna eramute rajoonis mõnda otsiva pilguga võõramaist tööotsijat või siis liiga aeglaselt kulgevat tervisesportlast, siis kas sellest tuleks politseile teatada või mis sellisel puhul teha, kui näed kedagi ilmselgelt kahtlaselt käitumas? Ja üks võimalus alati küsida, et kes te olete ja kuhu te liigute, kui ikkagi vastused on segased või täiesti sellised ebamõistlikud, siis üks kõne häirekeskuse lühinumber 112 registreerida info ära ja kui me saame hiljem mingisuguse avalduse näiteks, et midagi on juhtunud, siis me saame kindlasti kontrollida, et mida on piirkonnas nähtud, keda on nähtud ja eks me oleme ka püüdnud seal sotsiaalmeediagruppides samamoodi jälgida, et mida inimesed märkavad, aga kindlasti see ei ole nii efektiivne kui võib-olla see häirekeskuse kõne, sest neid gruppe on meeletult palju ja kõik info ei pruugi meieni jõuda. Põhja prefektuuri raskete kuritegude talituse juht Elari Haugas, täname sind saatesse tulemast, meie lähme siit aga veel ühele väikesele pausile pärast seda, nagu te juba aimate, on meil uus külaline ja uus teema. Krimiraadio. Tere tagasi kuulama Krimiraadiot. Saadet juhivad jätkuvalt Raul Ranne ja Karel Reisenbuk, nagu enne pausile minekut sai lubatud. Nüüd vahetame teemat. Probleem, mida saate teises pooles proovime lahata, seisneb selles, et kaasaja noored kisuvad end aina julgemalt kas siis telefoni või arvutikaamera ees riidest lahti ja paraku nad ei aima, et tihti rändavad need delikaatsed pildid ka nende silmade alla, kuhu need kindlasti ei tohiks sattuda. Ehk siis me katsume aru saada, millega noored kübermaailmas tegelevad ja millised on need reaalsed ohud, millega uurimisasutused peavad kokku puutuma. Meil on hea meel Kuku Krimiraadio stuudios tervitada Põhja-Ringkonna prokuratuuri alaealiste ja lähisuhtevägivalla kuritegude osakonna prokuröri Annika Vanatoad, kellega koos lahkame probleemi siis sügavamalt. Tere tulemast Krimiraadiosse, Annika! Tere! Annika Vanatoad, te olete alaealistega töötanud, ma saan aru, rohkem kui 11 aastat. No seega alustasite umbes siis, kui selline populaarne rakendus nagu Instagram oli tegemas oma sellist esimest võidukäiku ja kuidas teie vaates noorte ja alaealiste küberkäitumine selle ajaga muutunud on? Ma mäletan seda, et kui ma alustasin noortega tegelemist, siis see, et ma pidin nendele rääkima midagi küberturvalisusest, oli kõige viimane asi tegelikult. Ja tänapäeval on ilmselt igas teises sündmuses ma muu hulgas puudutan ka seda, et kuidas on küberhügieen ja küberturvalisusega lood. Kui sellest hügienist rääkida, siis kui palju tänapäeval liigub selles kübermaailmas või selles sotsiaalmeedias just nimelt neid alasti pilte või selliseid pilte, mida tegelikult võib-olla nii palju liikuma ei peaks. Kuidas teile tundub? Ma arvan, et see on kahjuks tõusvas trendis. Et kui ütleme, et 5-6 aastat tagasi võib-olla pidi seda probleemi puudutama natukene vähem, siis nüüd on noortel need piirid ära kadunud, tehnika on väga kättesaadav, igal noorel on telefon, igal noorel, kes ilmselt esimesse klassi läheb, antakse kätte nutitelefon. Seal on väga huvitavaid viise, mida kasutada ja seda kasutatakse hoomamata, mis on tagajärjed. No, pean tunnistama, et mina olen olnud nii-öelda MSN Messengeri ajal alaealine ja siis kui selleks saateks sai teemasid põrgatatud ja see alastipiltide saatmine jutuks tuli, siis ma ikkagi lugesin kummastusega seda, et see on kuidagi kaasaja noortel populaarne, sest mina näiteks enda ajast ei mäleta absoluutselt, et üldse oleksid sellised pildid kuskil ringi liikunud.
millal need pildid, mis siis täna ikkagi kuidagi üsna palju siin-seal liiguvad, prokuratuuri lauale päriselt jõuavad? Nad jõuavad siis, kui seal moodustub kuriteokoosseis. Ehk siis, kui on keegi hoidnud keelatud pilte alla teatud vanuses, teatud viisil pilte ja siis need satuvad siis näiteks lapsporno toimikutes meie lauale. Võib-olla ka niimoodi. Aga on seal veel mõni selline kuriteokoosseis, ütleme lisaks sellele, mis puhul need pildid on olulised, ütleme, prokuratuuri jaoks kui tõendid või siis, et nende piltide kaudu on kedagi üritatud siis kuriteole kas ahvatleda või midagi seal mõjutada ja nii edasi. Ja seal võib olla näiteks mingisuguseid muid olukordi, kus on kätte saadud heas usus tehtud pildid. On hakatud näiteks välja pressima midagi, raha nõudma, mingisugust tegevust nõudma veel rohkem pilte. Ja aga sellisel kujul võib meie lauale sattuda. No te rääkisite enne, et neid mooduseid on igasuguseid ja neid kohti on ju igasuguseid, kus noored liiguvad. No mis need kõige sellised populaarsemad rakendused või kohad on, kus noored siis oma aega veedavad ja need pildid ringi liiguvad? Või ma küsin hoopis nii, et võib-olla mis on see kõige suurem mülgas, kus see asi toimub? No see on see, et ütleme, et tänasel päeval on võib-olla selleks Snapchat, aga võib-olla aasta pärast räägime mingisugusest muust rakendusest, et need rakendused tegelikult on ajas muutuvad. Et kui mõni aeg tagasi oli võib-olla TikTok rohkem populaarne, siis täna on ilmselt võib öelda, see on Snapchat. Homme võib-olla on selleks mingisugune muu rakendus, et põhiline on noortel see, et kus saab kiiresti infot edasi anda pildi ja video teel, sest keegi ei viitsi enam ka trükkida. Et siis nagu edasi anda sellisel viisil infot on nende jaoks kergem ja seda kergem on tulema ka need keelatud materjalid. Kas on mõni koht, kuhu võib-olla kõige enam koonduvad need fotod, ütleme siis läbi Snapchatide ja muude nende rakenduste, aga kus on siis mingisugune pank, kus siis kõikvõimalikud pedofiilid need siis võtavad, hangivad, ostavad? Nad ilmselt kõige kergem on tumeveeb, kust on võimalik ka osta endale ligipääsu. Ma ei välistaks Telegrammi, kust kaudu võivad mingisugust infot liikuda. Omavahel jagatakse kuskil kuidagi pilte, et tegelikult need viisid, kus ma olen näinud, kus need pilte on kätte saadud, täiesti erinevad. Ma ei saa öelda, et 100% ainult on Telegramist, need võivad olla ka kokku kogutud kuskilt avalikest andmebaasidest, kuskilt nii-öelda andmebaasidest. Ei ole eraldi otsitud tumeveebist, vaid lihtsalt tavalisest internetist on kätte saadud näiteks. Et me jutt liiga üldiseks ei jääks, et kas võiks küsida mõne konkreetsema kaasuse kohta, kus nendel piltidel on oma roll ja millega te olete pidanud nüüd viimasel ajal tegelema? Piltidel oma roll on, kui ma jätan näiteks kõrvale selle ilmselge lapsporno, et see on täiskasvanud inimestele ilmselgelt arusaadav, et see on keelatud materjal. Aga noored ei pruugi alati aru saada sellest, et mis on täna tehtud pildil tagajärg. Et see, et ma täna olen noor 15-aastane, mul on esimene armastus, me tahame teha jäävaid pilte, intiimseid pilte, me teeme ja me jagame neid omavahel. 2 kuu pärast me läheme lahku. Tülidega, väga suure konfliktiga vihkame üksteist. Ja üks osapool otsustab, et maksan sulle kätte. Jagan sinu sõpradele need pildid, mida me tegime. Ja võt siin on see koht, et kui omavahel nende piltide jagamine teatud tingimustel on okei, siis see jagamine enam ei ole okei ja sealt on juba väga suur pahandus. Ühel osapoolel on kriminaalasi ja teisel poolel on, taha öelda, kas just eluaegne trauma, aga trauma kindlasti, sest kui need pildid lähevad rändama, siis neid
tagasi enam kuidagi võtta ei saa. Sellised juhtumid on hakanud rohkem mulle laua peale tõusma. Ma just tahtsingi küsida, et see ei ole mitte üksik juhtum, vaid see on ikkagi päris korduv teema teie jaoks. Jah, ma näen, et see on asi, mis trend võib tõusta, kui me ei suuda noortele seletada, et mis asi on okei ja mis asi ei ole okei. No, lapspornost rääkides, siis nagu te ka mainisite, siis täiskasvanud inimesele on see üsna nagu selgelt arusaadav, et mis asi see on ja on ka harjutud, et neid kohatuid pilte enamasti, kui me räägime lapspornost, siis leitakse mõne täiskasvanud inimese seadmest. Et võib-olla, et mis see lapsporno definitsioon tegelikult on ja mis hetkest võib-olla noorte selline omavaheline piltide jagamine muutuda ka kriminaalasjaks, kus on ikkagi lapsporno jagamine ja levitamine? See säte jaguneb siis mitmeks, et üks osa on selline, et alla 14-aastast erootiline, pornograafiline pilt, teos, video, mis iganes siis. Ja teisel juhul on siis alla 16-aastane pornograafiline pilt, video, teos, et seda tuleb siis niimoodi 2 jagada. Seal on siis ka selline klausel, et kui on siis omavahelises suhtes, legaalses suhtes, et mitte, et üks osapool on alla 9 ja teine on 25. Jagatakse siis neid pilte, mida ma just kirjeldasin, siis see, et nad omavahel neid jagavad ja oma telefonis näiteks hoiavad, siis see seadusjärgi on lubatud. Sealt edasi saatmine juba on keelatud. Nüüd on alati küsimuses see, et mis tähendab siis see erootiline ja mis tähendab siis see pornograafiline. Kui ma nüüd väga lihtsustan, siis pornograafiline on see, et kui tehakse siis video või foto fokusseeritult siis suguelunditele näiteks. Ilmselgelt arusaadav, et mul on pildil näiteks 9-aastase alasti keha ja fokusseeritult siis teatud kehaosad. Et see on väga lihtsustatult siis selline. Ja ka lihtsalt alasti keha, ala 9, 8 ja nii edasi aastaste puhul on ka, kus siis saab rääkida seda erootilistest fotodest näiteks. 16-aastaste alla selle puhul on siis peab olema selgelt pornograafiline. Jah. Kui palju sellised puhul on, või nende kaasuste puhul olete näinud ikkagi ilmselgelt sellist õngitsemist, et keegi pedofiil kuskil seal sotsiaalmeedia ühes otsas ikkagi on loonud siis kontakti mõne alaealisega näiteks ja sealt hakkab siis seda juttu suunama kuhugi sinna, et lõpuks see pilt tuleb ja pilt saadetakse. On see ka niisugune tuttav skeem? Jaa, see on täitsa tuttav skeem, et osad niimoodi tegutsevad, leiavad sellise mingi suhtlusrakenduse, mis on noorte või väga noorte seas populaarne, teevad ennast nooremaks, alustavad suhtlust ja siis sujuvalt lähevad üle selle peale, et aga tee mulle pilte ka. Ja kui noor ei julge kas ära öelda või ei saagi aru, et see tegevus ei ole sobilik, teebki need pildid. Aga teeme siin väikese pausi. Krimiraadio. Krimiraadio on pausilt tagasi ning saate teises osas oleme rääkinud sellest, mis toimub tegelikult meie noorte ja vanade omavahelises kübersuhtluses ning oleme teada saanud, et alastipiltide saatmine on üsna levinud nähtus, kuid nii mõnigi neist jõuab ka prokuratuuri lauale ja oleme uurinud, miks. Selles maailmas aitab meil orienteeruda Põhja ringkonna prokuratuuri alaealiste ja lähisuhtevägivalla kuritegude osakonna prokurör Annika Vanatoa. Kõiksugu rõlgaid tumeveebi lehekülgi, mis just nimelt alaealiste paljastest piltidest elavad ja toituvad, on kindlasti omajagu. Aga kas Eestis on ka sellised juhtumid või teile on teada juhtumeid, kus too noor inimene, kes kunagi saatis kellegile endast alasti foto, ei tea, et tema fotod on jõudnud kuhugi õudsasse pildipanka, kus siis on kõiksugu muud tegelased neid hankimas ja siis mingisuguse kriminaalasja raames on temani jõudnud see teadmine, et me leidsime sinu pilte sealt ja sealt?
Ma hetkel ei oska nagu konkreetset juhtumit välja tuua, kus selline asi oleks, aga ma olen enam kui kindel, et sellised asjad on võimalikud, sest need fotopangad, kui neid niimoodi nimetada, on väga tohutud, väga suured ja seal on tõesti lapsi üle kogu maailma. Et ei välista, et seal on ka mõne meie noore pildid. Kui raske tegelikult selliseid interneti, ütleme, kas või omavahelises suhtluses lekkinud selliseid pilte või ka sinna tumeveebi sattunud pilte kuidagi eemaldada ja kas see üldse on tegelikult võimalik? Minu sõnum on tegelikult see, et ega tegelikult väga purki tagasi enam ei pane. Seda pastat, mis välja on lastud. Just, et see, mis on läinud tiirlema või me võime mingisuguse serveri näiteks kinni panna maailmas. Aga sealt on juba edasi läinud järgmisesse ja omakorda järgmisesse, et see on selline lõputu nõiaring. Ennest mainisite, et ütleme nende piltide edasi saatmine, ütleme kahe osapoole omavahel vahetatud piltide edasi saatmine pärast mingisugust konflikti või mis iganes põhjusel on juba ikkagi asi, millega tegeleb prokuratuur sageli. Millised on karistused? Mis ikkagi, ütleme, too inimene, kes kättemaksuks näiteks üritab oma mingi endise armsama pildid, lapsepõlve või koolipõlve armsama pildid edasi saata, millega ta ikkagi arvestama peab? Enamasti need asjad tegelikult leiavad oma lahenduse kohtusaalist, et nende puhul reeglina ei kasutata mingisuguseid muid lahendusviise, vaid need ikkagi saavad lahenduse kohtust. Sõltub muidugi teost, aga tõenäoliselt selline minimaalselt aasta-paar tingimuslikku vangistust on ikka võimalik saada. Kuidas teile tundub, kui teadlikud on või kui hästi saavad noored ja muidugi ka nende vanemad aru ikkagi sellest küberturvalisusest ja sellisest ohust, mis seal valitseb? Ma arvan, et alati ei saa. Vanemad on enamasti sellest põlvkonnast, kus lapsepõlves kas oli väga piiratud kujul telefone, arvuteid või ei olnud üldse. Ja siis hoomata seda, et mis tähendab tegelikult see, et ma omas toas kellegiga suhtlen, pilte teen, kuhu maailmasse see edasi läheb, on sellel vanemal keerulisem. Laps, kes tänapäeval kasvab, ta sünnib põhimõtteliselt telefon peos, ta mõistab seda hoobilt, küll aga kui teda ei õpetata küberhügienist ja küberturvalisusest, mis ei ole ainult tõhus parool, et siis on keeruline, ei ole keegi teda õpetamas, sest keegi ei oska teda õpetada. Aga öelge teie kogenud inimesena, kuidas teha ühele noorele selgeks, et ei pea ilmtingimata saatma pilti tänasele armsale poisile ja võib-olla ka sellele tundmatule, kes kuidagi selle jutuga on sinna jõudnud, et tahaks seda pilti, ei pea seda pilti saatma. Kuidas seda selgeks teha? Valemit ma ei tea, aga kui ma käin koolides rääkimas, siis ma proovin seletada seda, või küsida noorte käest seda, et kas sa paned oma andmed ala näiteks Viru keskuse seina peale? Ei pane. Telefoninumbri ja aadressi ei pane. Aga sa pildi paneksid? Ei pane. Aga miks sa saadad seda inimesele, keda sa väga, väga hästi ei tunne või väga kindel ei ole? Eile said tuttavaks, miks sa talle tahad anda kõik andmed, siis enamus jääb tegelikult mõttesse. Ja kui ma seletan ka seda, et tegelikult neid pilte mitte kuidagi enam tagasi ei saa, siis on alati mõni noor, kes jääb väga sügavalt mõttesse. Aga kui ta vastab teile, et aga kui ma Snapchatis saadan, siis see pilt ju kustub ära? Jaa, aga on olemas viis ju, kuidas ma saan selle ikkagi kätte. Et jaa, noored on tehniliselt taiplikumad, aga nad ei tea ka kõike, ehk siis nendele tuleb tutvustada ka mündi teist külge. Ma just mõtlengi, et millised on need võib-olla levinumad väärarusaamad, mida teil ikka kogu aeg tuleb selgitada, et täpselt see sama, et seal Snapchatis võib-olla kaob see, ma ei tea, 5 minuti pärast see pilt nagu justkui ära, aga tegelikult ju mitte.
Seal ongi see, et üdini ei tunta neid äppe, mida kasutatakse, ei teata võib-olla lõpuni neid sätteid, kuidas need toimivad, seda tuleks koos vanemaga tegelikult õppida siis selgeks. Ja aga ka see, et kui kuskil mängudes näiteks on olemas siis need suhtlusrakendused sisse kirjutatud, aga ta on ju minu sõber, aga sa said temaga eile tuttavaks, kas sa kutsuks ta endale külla, ei kutsu, aga miks sa siis seal seda infot jagad, et nad ei saa aru sellest tehnilisest küljest ja nad ei saa aru ka tihtipeale seda, et see sõprussuhted noored sõlmivad palju kiiremini, need filtrid nende jaoks kaovad ära palju kiiremini ja see oht, et oma magamistoas on tegelikult maailm käes, ohtu ei hoomata alati. Kuidas käituda või kui kiiresti käituda puhul, kui näiteks seal ütleme kellegi tütarlapse endine peika on kuidagi märku andnud, et tal on nüüd plaanis need pildid kuhugi edasi saata või on juba saatnud ja see tütarlaps saab teada. Seal on, eks ole, hirm, seal on häbi, seal on veel 1000 asja, mis segavad tegelikult otsustavalt tegutsemast. Aga mida teha? Et saada õigel ajal ikkagi jaole. Kuidas käituda, et ütleme, kahju oleks väiksem? Ma saan aru, et see häbitunne on reeglina seal see kõige suurem asi, mis takistab, aga kui kuhugi mujal ei julge, siis konsulteerida näiteks veebikonstaabliga. Ja tema juba tegelikult oskab juhendada, kuhu pöörduda, kas on vaja pöörduda, kas on võimalik seda kuidagi tagasi saada, võib-olla piisab vestlusest osapoolega ja see jääb hullem tagajärg jääb olemata, et esimese asjana ma prooviks veebikonstaabliga asju ajada. Muide, ma jäin siin mõtlema, et võib-olla meie saatel oleks ka natuke preventatiivne pool, et kui sellest Snapchatist juttu oli, siis siin on ühtpidi küsimus ja teistpidi selline hoiatus, et ma tean, et Snapchatis on tegelikult võimalik täiesti maja täpsusega võtta selle teise inimese asukoht välja, et kas teie olete selliste juhtumidega kokku puutunud, kus on kuritarvitud seda, et ma ei tea, on siis kuskil oodatud, ma ei tea, maja ees või midagi sellist? Mul hetkel ei meenu seda, aga tõesti veendunud taaskord, et seda kindlasti on kasutatud. Ja see on jälle see üks koht, et kus tuleks need sätted üle vaadata, et selle asukoha jagamise ju saab välja lülitada, eks? Just. Kui seda teemat nüüd kuidagi otsapidi kokku tõmmata, siis kas on viimasel ajal mingisugune tendents või trend, ebameeldiv trend, mida te juba märkate ja millest saab probleem nüüd lähimatel aegadel? Ma arvangi see, et ka see, et noored ei mõista, kui jättes kõrvale siis need piltide tegemised, ei mõista ka seda, et kui ma arvan ära kellegi parooli, mõistutan ära kellegi parooli näiteks või on see sissehäkkimine väga kerge, siis nad ei mõista seda, et see on tegelikult sama hea, kui ma läheksin kellegi korterisse sisse. Paragrafid on erinevad, aga sisu poolest on sama, et need noored ei saa ka sellest vahest aru. Aga ma ju oskasin sinna sisse minna. Miks ma ei tohi? Paragrafidest veel siin saate lõpus hetkeks rääkides, siis kuidas teile meie tänane seadusandlus tundub, et kas ta järjest sellise areneva tehnoloogia ja aina julgemate noortega peab hetkel sammu, et on teil prokurörina piisavalt palju hoobasid? Kahjuks on see, et seadus on alati samm maas. Tulevad uued viisid, leitakse uued sellised lüngad ja seadus on alati samm maas. Mis võiks olla siis parem, millised võiksid olla hetkel need paremad hoovad, millest on tõsine puudus? Võib-olla on see, et oleks vaja nagu konkretiseerida erinevaid koosseise, tuua sinna juurde kübernüansid ja ka meid kõiki harida. Põhjaringkonna prokuratuuri alaealiste ja lähisuhtevägivalla kuritegude osakonna prokurör Annika Vanatoa, me väga täname, et saatesse tulite. Sellega on tänane Krimiraadio ka läbi saamas. Saate esimeses pooles rääkisime Moldova Varganäost, kes Harjumaal mööda elumaju reisis ning need väärtuslikust ja vähem väärtuslikust tühjaks varastas. Rääkisime ka kevadisest varguse lainest laiemalt ning nagu kes on meie saatega siin kaasas olnud, teab, siis saate teises osas rääkisime meie alaealiste küberhügieeni ning aina sagedamine internetis leivatest alasti piltidest.
täname kõiki saatekülalisi ning loomulikult meie usinaid Krimiraadio kuulajaid. Saadet juhtisid ajakirjanikud Raul Ranne ja Karel Reisenbuk. Järgmine Krimiraadio taas eetris järgmisel nädalal teisipäeval kell 1. Kuulmiseni. Krimiraadio.